Ua ntej no kuj los thov nyob zoo rau peb cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob hauv lub lom nlais no yom. Ntawm no kuv yog Vam xeem Vaj na. Kuv yuav muaj ob peb txoj nkauj los rau rau kuv tshooj YouTube uas yuav tawm sai sai tom ntej no. Kuv tshooj YouTube muaj lub npe tias Vam Vaj thiab yom. Es xav los thov kev sib pab txhawb nqa los ntawm peb cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus. Yog nej ho pab caum caum kuv tshooj YouTube no thiab na yom, es kuv ho ua tau tawm los ho muaj qee txoj nej ho nyiam no los kuj ho pab mus tiv tam thiab. Muaj qee txoj nej kuj ho tsis tshua tsaug siab pes tsawg no los kuj pab qhia qhia tuaj thiab na yom. Pab comment tuaj thiab es kom ho ua tau zoo tshaj qhov no ntxiv thiab na. Nej cov ua tij ua kwv uas twb ua nkauj dhau los lawm, es nej ho pab caum caum kuv thiab. Kuv txoj kev khwv noj khwv haus ne ho zoo li cas nej ho pab raws kuv thiab. Ces kuv txoj kev uas ntsiag noj ntsiag haus ne ho nyob li cas noj li cas yom. Kuj zoo siab los tau ntsib nej, kuv los kuj zoo siab uas nej tau pom kuv thiab na. Kuv tshooj YouTube uas kuv tab nyuam qhuav ua tshiab no xwb yom. Es kom cov phooj cov ywg txhua txhua tus uas nyob deb nyob ze, tsis hais tus nyob qab teb qaum teb li cas los yog pom lawm thiab no kuj ho pab tiv tam kuv thiab na. Thiab cov phooj ywg uas ho paub kuv me ntsuj me ntsis no los kuj ho pab pab mus tiv tam kuv thiab na yom. Ho pab mus saib thiab, ho nyiam ne kuj ho pab kuv kov me ntsis tso thiab. Yog tej txoj tsis nyiam no los kuj ho qhia tuaj thiab yom, kom ho paub ua zoo tshaj qhov no ntxiv, kom thiaj muaj zog ua zoo tshaj qhov no ntxiv thiab na. Tej qho nej ho xav kom kuv ho pab nej thiab no los kuj ho hais tuaj rau kuv thiab na yom. Zoo siab ntau los ntsib nej li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua na. Tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, xav tau dab tsi kom tau raws lub siab nyiam siab xav. Kom txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus me, tsis hais tus laus tus hluas, hais tus yuag tus qis tau li cas los kom noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus na yom. Tsaug ntau.